Azul, ass-agi c'est le 8 février. Ara ɣ-yawin ar witay-nneɣ le 28 yennayer. Aql-aɣ ussan ineggura n yennayer. Alors yennayer, yennayer yesɛa s yixef neɣ ad yesɛa s ulqaɛ. Aseggas-agi yewwet-it s nisin. Alors même ass-agi, attan tagnawt-ayi teɛmer ayen yefka-d Rebbi lxir, tewwet-n lehwa. Même idurar yessa wedfel, d asemmiḍ. Alors normalement ussan-agi dayen, akkagi fukken akk medden leqḍ uzemmur. Alors ass-agi ad wen-d-awiɣ tamacahut n uɛeqqa uzemmur i yeqqimen akkagi ur yettwaleqḍ ara. Alors ɛeyyḍent wayetma-s-nni i yettwaleqḍen. Nnan-as tura nekkni aql-aɣ nettwalqeḍ, ad nruḥ di rrekba di zzhu. Icewwiqen n teɣratin, icewwiqen n teɣratin. A keččini ad teqqimeḍ dagi i usemmiḍ, abeḥri, wa d-yas umergu neɣ uẓerẓur, ad k-yečč. Alors aɛeqqa yennuɣni yettru, yeḥzen. Alors tesla-yas-d yemma-s. Tenna-yas, acu i k-yuɣen a mmi? Yeḥka-yas. Tenna-yas, ur ḥezzen ur ttru. Ayetma-k-nni i iruḥen akkenni di rrekba di zzhu, taggara-nsen d iɣuraf, ad ten-id-ẓḍen, zzit ad tt-ččen, iɣes ad sseḥmun yis. Ma d keččini ɣas teqqimeḍ, iruḥ-d umergu ad k-yečč, iɣes-ik ad t-id-iḍegger di lqaɛa ad yemɣi. Deg yifer-iw ad k-leqmen, u d kečč ay yeqqimen d aẓar-iw d ccetla i lebda. Aɛeqqa iger-d nnehta, yennecraḥ yeḍsa deg wayen i s-d-tenna yemma-s. Tagi d tamacahut kan uɛeqqa uzemmur, s lmeɛna-s, ini-k tamacahut-iw asif asif, ḥkiɣ-tt-id ddaw usqif, ufhim ad tt-iɣerbel ad tt-issif, ma d wayeḍ ad tt-yerr di rrif. Tanemmirt-nwen.